Wow. Black tea na. Mapangsi. Ghor toh eneka ase. Etu sob biya hoise. Etu banabole ahise de. Hello, family members. Apni khan sob ke Jisu Krista morom salam de. Aro moi la channel te kunuba notun para sai ase koile toh napori kena subscribe kuri dibi, comment, share, like kuri dibi de. Comments bi ki apni ke ki dikhi etu comments kuri dibi de. Alchi nohoi kena apni khan la morom support dikhi na bishi khushi pai ase de. Narukhi kena support kuri dibi de moi la channel te bi. Aji toh moikhan church manu khan na, church te kam kura khan, moikhan kam kuribole jungle te ahina ase. Toh etu video toh apni khan ke upload kuri dibo. Video skip nakuri kena sai thakibi de, guys. Sabi, moikhan la kheti ghor toh etu ase. Etu ke rukhise moikhan. Ekdam deacon khan ase, hoile bi aji tak bishi bhal para kam kuri ase de. Takhan sabi. Etu retire pastor aba ase. Aro etu deacon ba aba. Yate aba deacon ba ase, tai bi aji tak eman bhal para kam kuri ase. Yate. Etu khan, etu church te kam kura khan. Etu khan ase aji. Sabi. Etu la fencing banai ase. Mas toh eman dangor paise de. Wah, eman dangor. Sabi, eman dangor paise de. Dishe de. Paise. Aji toh. Anyu. Nik chau bua. Ana. Oh. Nik chang nang ki. Oh, oh. Itu toh bandi dia. Nilai dibo de na. Acha, acha. Chalo, chalo. Da, kata cha, da cha, cha. Oh. Hai, itu tera pata na. Mas te thali bole la ase de. Tera pata. Itu bi. Itu toh kol phul ase. Hoi. Kol phul. Mas toh etia kati ase. Sa ke modot kura khan bi ase yate. Eman dangor. Bhat bi khai loise, etia toh, etia bhat kha piche te etu olop kam kuri kena bosti ghurai jabole ase de. Etia toh ghurai ase de bosti te. Ghurai ase de, sati apni ki bukhi ase? Tai toh dikchi bukhi na.